Esiyifunda kwiGospile kubhalwa nguMarko. Ndiza kuqala kwivesi 33 ndime kwivesi 34. Ke kaloku lakuba lilixa lesithandathu kwehla ubumnyama phezu kwawo wonke umhlaba kwada kwaba lilixa lesithoba. Ngalo ilixa lesithoba wadanduluka uYesu ngezwi elikhulu esithi, Eloyi, Eloyi, lama sabakatani. Oko kukuthi ngentetho evakalayo, Thixo wam, Thixo wam, undishiyeleni na? Eli lilizwi lesine, ilizwi lodandatheko. Zintathu ezigospile zithetha ngelizwi. Neento ezimbini endiziqapheleyo kuzo zontathu, ixesha alikhankanyile, ubumnyama abukhankanyile, yokugqibela yaba lilizwi elidandulukayo. Nalizwi, izwi elikhulu. Kukho izimanga ezibini kwelizwi lokudandatheka endizijongileyo. Eli xesha likhankanywa ziigospile ezintathu. Aba babhali bakhankanya ngenjongo eli xesha. Litshona ngexesha elingafanelanga kutshona ngalo. Sisimanga, ababhali bafundisa isimanga ukutshona kwela ngemini. Esesibini isimanga sithathwa ngulo mbhali uMarko, wadanduluka ngezwi elikhulu. Lesisimanga elizwi elikhulu suke eGetsemane waya kwiinkundla ngeenkundla zamatyala, waqinikwa kungekho ukuthi ubuhlungu kungenziwa ngemzimbeni wakhe, kodwa usenamandla ezwi elikhulu lokuza kuThixo ebumnyameni, kwisitokotoko sobumnyama umiswe ze. Mna ndiqala ukumiswa ze, akamiswanga nokumiswa, ndiyaphazama, uncanyathiselwe ngezikhonkwane kwiibhale ezimbini ngesithokothoko sebumnyama kubomi bakhe basemhlabeni. Ayikho i-awara eyakhe yamnyama njengale awara. Wonke umntu ukhale naso isithokothoko sobumnyama ebomini bakhe, noba ilanga likhona noba alikho. Umntu osahamba ngeenyawo kulo mhlaba unamaxesha okucinyelwa lilanga, athe phakathi kwabantu kube mnyama kuyedwa, bathe abantu bebhiyoza abesivuka yedwa emazantsi entliziyweni yakhe. Bonke abantu bagqitshelwa yile awara. Ngenxa yokuthanda uMateyu, ndiqambe sendifunda uMateyu othi eli lamasabakadala, ndaguquka ndisiya mwakho, ndafika umama esithi yena, "Eloyi, Eloyi, lamasabakadala." Kodwa ndathanda into enye, ayitolika le nto ngesiXhosa sakuthi. "Thixo wam, Thixo wam, undishiya." Izwi lodandatheko. Ndakhumbula into engako bengathi kufuna ubakho umahluko phakathi kwa-Eli noEloyi. Omnye uthetha isiHebhere, omnye uthetha isiAramiki, kodwa bathetha into enye etolikwa ngesiXhosa ethi, "Thixo wam, Thixo wam, undishiya ngantoni?" Ndajonga izinto zonke zifikelela kuvuthondaba. Into nganye enzeke emhlabeni, isithelo sayo luvuthondaba. Athi amarhumsha yi-climate, andazi uba yi-climate thina, kodwa atsho uvuthondaba kaloku unafundanga yimirhiba ngemirhiba endingasoze ndiyilandele yonke, etsalele endaweni enye kuvuthondaba. Mandithathe ndibe mibini, eminye ndiyiyeke. Ufike Getsemane, uklatyuswa, waklatyuswa wade wabokoboko sele phambi koPilato, noPilato wazenzela endleleni ebheka eCalvary, azenzela amajoni. Yonke le nto iya kuvuthondaba. Afika eCalvary, bancanisela ezipalini ngezikhonkwane ezigobhoza ezandleni zakhe nasezinyaweni. Uba siyijongile le nto, intlungu ithatha iziteps ngeziteps yade yofika kuvuthondaba. Osibini umrhuba, umrhiba umvandedwa namvandedwa othatha iligaba ngeligaba ude uyofika kuvuthondaba. Intsuku ezimashumi 4 wamthatha umvandedwa, wamlahla entlango, walingwa nguSathana entlango. Thathe umvandedwa, wamlahla entlango, waphinda wabuya umvandedwa sele phakathi kwabantu, wamthatha umvandedwa, wombeka eGetsemane. Akufika eGetsemane, wenyuka umvandedwa, wathetha ngolwimi wakhe, "Umphefumlo wam ubuhlungu kude kusekuseni." Waya kwaPilato, wazingena iinkundla zakhe ezinkulu, sezithe qelele izihlobo, sazetseka isibhalo sombhali, udeliwe, ushiywe ngabantu, akasenangqina kwaPilato. Endleleni ebheke eKalvari, ushiywa ngabantu abanye bamnceda, awamncedise emnqamlezweni, umnqamlezo wakhona izakazaka zaseAfrika, mfo wasekhirele, yanguye omncedayo kofika eKalvari. Apho uvuthondaba lukhona, shiywe ngabantu, last straw. Hey. Shiywa nguThixo. Last straw. Kona mzuzu omnyama ebomini bakhe, kwizinto ezibuhlungu ezinofunyanwa ngumntu, ukushiywa nguThixo kwisithekwatheko sawumnyama ezinto zendlu. Wadanduluka, "Thixo wam, Thixo wam, undishiya nqanina?" Kwathi kuba nangemihla yakudala babekhona abantu abenza intlekisa ngeentlungu zabanye abantu, bathetha abantu ngeelwimi zabo, nanko ubiza uEliya, sawukhe sibone uba uEliya uza kumsindisa. Eli, Eloyi, Eloyi, lama sabakthani? Waye engakhange abize ili Eliya, yena ebiza uThixo wakhe, naThixo wakhe evakalisa indandateko yakhe ngokushiywa nguThixo. Yintoni esinoyifunda kule nto? Yintoni? So what? Yintoni esinoyifunda kule nto? Thanda incwadi yamaHebhere, umbuzo kuncwadi yamaHebhere: ukuthini ukukholwa? Ukukholwa nokukholwa kento ezingabukho, ento ezingabonakali. Akabonakali uThixo, kodwa uqinisekile ukho. Nokuba.